Hello guys, maze igihe numva abantu benshi bidoga ngo babatwaye amakonti ya Facebook, bamwe ngo babahakinze vyanse ko basubira kwiconnecta. Uyu munsi rero naje ndabazaniye agatrick gashira kukwereka ukuntu wosekiriza konti yawe ya Facebook ku buryo nta muntu yopfa kuyigutwara, ku buryo nubwo woha umuntu nimero wuguruje ko konti ukamubwira na mode pass adashobora kwinjira kuri konti yawe atari wewe umubwiye agakode k'ibanga baca bakurungikira. Bana nanje muri no video rero ndakabereke. Mbere yuko ndakabereka nagomesha bataragira subscribe, bataragira abone kuri iyi chaîne ya Kabata TV, banze mugire subscribe, abamaze kwiyabona nabo mugira ama like na partage kugira ngo bagenzi banyu nabo ibi muba mubonye bibashikire bashobore gusekiriza amakonte yabo. Twagiye rero reka twinjire muri Facebook ndabereka ingene mubikora. Urugurura hajenije muri Facebook nitije konte kugira ndabibereke kuko gwanje konte isanzwe risekirize, nshatse kuberekera kuri iyi konte itari bwabisekirize. Aho tugeza aha ce dukora utu dukwego dutatu turyamitse hejuru kugira tubereke, ce dukora kutu dukwego dutatu dukoraho duca dushika ahantu handitse parametre confidentialité, parametre commande paiement. Duca dukora handitse parametre, handitse parametre ndabereke. Duca dushaka kuri parametre twinjire, dushitse aca tubona aya majambo information personnelle, mode passe et sécurité, préférence publicitaire. Twibesha duhitamwo kuri mode passe et sécurité, mode passe et sécurité dukoraho. Duhozeho duca tubona hepfo handitse mode passe et sécurité, kandi hano mode passe et sécurité. Tukiri ngaha muca mubona changer de mode de passe hama authentification à deux facteurs. Alors dukoresha iyi authentification à deux facteurs, authentification à deux facteurs yaje dukorako. Twinjire murabe ce tubandanya dukora kwiri zina rya profile dukorako. Aha baca batubwira kubanza kwinjira mode passe dukoresha kuri iyi konte yacu. Twinjire mode passe, okay. Ara twinjiye mode passe, twinjiye mode passe duca dushikira ahantu handitse choisissez votre méthode d'authentification. Bwa mbere ni application d'authentification. Aha rero bidusaba ko kwa hambere bica bigusaba ko ufise application bita Google Authenticator. Iyi application ko batayifise ntivyoborohera. Twe duca duhitamwo ahanditse texto ou WhatsApp, ce dushira akaburungu ahanditse texto ou WhatsApp. Urahabona guys, texto ou WhatsApp ngaha niho duca dukora kugira akaburungu kinjiri kajeko. Hanyuma duce tuza aha dukirike kuri suivre aha hepfo. Aha rero baca badusaba nimero do telefone bashobora kuturungikirako message. Reka nshiremwo nk'ubu nimero yiwanje. Ushiramo wewe nkaho yiwawe uzoshiramwo nimero yawe wawugururije ko WhatsApp, konti yawe ya Facebook, cyangwa iyindi nimero ubona ko uzokwama ufise kugira ukeneye ko baguha message d'authentification mu gihe ugomba kwiconnecta ku yindi telefone cyangwa ku mashini nk'abajya akoresha ama Facebook ku mashini. Utegeza ko ufise iyo nimero iri active ikora muri telefone kugira niba bakurungikira ko ka message karimwo code ntuzoyibura iyo message.
hanyuma uje gushiramo nimero do telefone cugira swiva, cukika kuri swiva, turindire. Sawa, urabona baciye baduha aka message kuri ya nimero mpejeje kwinjizamo karimwo ya code baza kudusaba ko twinjizaho ngaha kugira tuterimine gukonfirma, tuheze gukonfirma ko authentification ya defacteur irimo. Reka nje gutora ka code bandungikiye kugira ndagakore aho bakansavye ko ndagashira. Rero ndagashireho ngaha. Ako gakode niko bampaye ubunyene. Weje gushiramo ako gakode baba baguhaye kuri ya nimero rero kwiyandikisha kurungikako ucugira swiva. Karindire. Turindire biheze connection sikirenga. Aha rero urabona ko batwandikiye ko authentification à deux facteurs active. Ucuza hahefu gacugira termine. Hamwe igikorwa kiba giheze. Aha rero guys bisigura iki? Nkubi konte ndabikoreyeko. Naho noguha inimero nayugururijeko. Canka guha email nayiconnectseko. Nashanda kubwira na modo pass nkoresha mu kwiconnecta. Ntivyokunda ko winjira kuri konte yanje kiretse urose aka message baza guca banyandikira kuri ya nimero mpereje gushiraho hahandi nariko ndabereka. Baca banyandikira aka message bagaca bampa code bita code d'authentification. Aho ga code rero utagafise nashobora kwinjira kuri konte yanje. Ibiro bifashe iki? Niyo umuntu yagutwaye konte hajya baha hacking ugasanga babateza amalinki bagakirika ko gaca batwara amadone yo kwiconnecta kuri konte zabo za Facebook. Iyo umuntu yaguteza iyo link akagera ahantu aronka izo done acabura ka code d'authentification ntabacinjiye kuri konte yawe. Hama rero mu byitwararike abakeneye gusekiriza konte zanyu ni ku neza zanyu aka video mugakurikirane ibi bintu ndaberetse birakora ukuri kwamye. Sawa.